Kochani, bardzo serdecznie Was proszę i sam też to zrobię. Subskrybujcie kanał Radio Rebeliant, ponieważ bardzo potrzebujemy i bardzo warto, bo tutaj się dzieje tyle rzeczy, że nie będziecie mieli czasu nawet wykorzystać subskrypcji, ponieważ jest tyle rzeczy i tyle informacji, tyle gości i fantastyczna atmosfera. Niech wejdzie, bo to też jest na żywo. W związku z tym zapraszam, subskrybujemy kanał Radio Rebeliant i korzystamy z wiedzy. Czołem Rebelio, Joanna Prokop, a dzisiaj waszym moim gościem jest pani profesor Anna Siewierska. Dzień dobry pani profesor. Dzień dobry Państwu. Pani profesor, pytań bardzo dużo, tak jak mówiłam przed audycją. Myślę, że na podstawie tej kampanii powstanie niejedna praca doktorska, a przynajmniej, bo dużo rzeczy się dziwnych zadziało. Ja bym chciała zapytać na sam początek o koalicjantów, to znaczy, czy ta porażka Koalicji Obywatelskiej, czyli porażka Rafała Trzaskowskiego w wyborach prezydenckich, nie jest dla koalicjantów szansą na właśnie renegocjowanie, czy nie wyczuli słabości i czy to nie doprowadzi do rozpadu koalicji? No, już widać, że oczywiście koalicjanci, ci mniejszościowi, zwłaszcza koalicjanci, chcą renegocjacji umowy. To jest o tyle paradoksalne, że ich kandydaci po pierwsze uzyskali bardzo słabe wyniki, a po drugie przyczynili się też do klęski samego Rafała Trzaskowskiego, więc to jest tak politycznie jakoś tam uzasadnione. Oczywiście na tym polityka polega, że jak przeciwnik słabnie, to próbujemy coś wynegocjować, ale tak po ludzku to jest po prostu dla wyborców niezrozumiałe i pewnie też jakoś tam niesmaczne. To znaczy generalnie po tej kampanii wyborczej, po tych wyborach chyba wszyscy odczuwamy taki absmak. I to zachowanie tuż po ogłoszeniu wyników wyborów różnych partii, nie tylko koalicyjnych, ale generalnie partii politycznych, no pokazuje, że jednak nasza kultura polityczna jeszcze wiele musi nadrobić i chyba rzeczywiście to jest taki dość, powiedziałabym, smutny obraz. Tak, obraz po bitwie. No, my się nie możemy pozbierać, powiem szczerze. Rzeczywiście ja nie miałam takiego smutku po żadnych wyborach, no przegranych, tak? Wiem, że są próby relatywizacji tej sytuacji, że może pan Karol Nawrocki się zmieni, może, nie wiem. Chyba na gorsze. Może zapomnimy o jego przeszłości. U nas pan redaktor Piątek wczoraj zadał pytanie, co za 5 lat? Morderca, przepraszam za wyrażenie, pedofil, tak? Ponieważ pewne granice zostały przesunięte. Co więcej, pani profesor, te granice przesunięte zyskały akceptację społeczeństwa. I tu jest pytanie do pani, czy rzeczywiście akceptujemy takiego kandydata, czy też większość z tych wyborców, którzy zagłosowali na pana Karola Nawrockiego, wybrało pomiędzy większym a mniejszym strachem. To znaczy bardziej boję się Unii Europejskiej, tęczy, nie wiem, migrantów, niż właśnie kogoś, gdzie mamy doniesienia prasowe o kimś, tak, że był sutenerem, tak, że brał udział w kibolskich jakichś ustawkach i tam jeszcze kilka innych rzeczy. Ja nie wiem, czy aż połowa, natomiast rzeczywiście ta wysoka mobilizacja, generalnie bardzo się zawsze z wysokiej frekwencji cieszymy, no bo to oznacza mobilizację społeczną, ale to też trzeba brać pod uwagę, co jest praźródłem tej mobilizacji społecznej, która prowadzi do wysokiej frekwencji. Ja mam wrażenie, że i poprzednia wysoka frekwencja były jednak bardzo mocno motywowane negatywnie. To znaczy bardzo wielu ludzi poszło głosować nie na swojego wymarzonego kandydata, tylko przeciwko jakiemuś kandydatowi, czy partii politycznej, czy wizji świata, której się boi, którą gardzi,
No, te motywy negatywne były rzeczywiście bardzo różne, ale one były negatywne i to nie jest oczywiście dobra wiadomość dla naszego społeczeństwa, bo z jednej strony mówi się, że wysoka frekwencja świadczy o takiej dojrzałości obywatelskiej, że o społeczeństwie obywatelskim, a ja uważam, że gdybyśmy postawili znak równości pomiędzy tą frekwencją, a faktycznie jakąś dojrzałością społeczeństwa obywatelskiego, no to byłby absolutny fałsz po prostu. To jest nieprawda. Natomiast co innego chciałam powiedzieć, bo ja tutaj akurat z tą diagnozą Tomka Piątka się absolutnie zgadzam. To wszystko jest oczywiście przerażające. Natomiast tak, no też trzeba powiedzieć, że myśmy w historii nie tylko Polski, ale generalnie świata mieli różnych rządzących, ale to, co jest dla naszej historii charakterystycznej, historii Polski, to, że my żyjemy i się rozwijamy i nawet potrafimy być szczęśliwi nie dzięki politykom, tylko pomimo polityków. Więc oczywiście, że chciałabym, żebyśmy w końcu mogli odetchnąć z ulgą i powiedzieć, no nasza walka się już skończyła, no ale prawda jest taka, że przeżyliśmy i potop szwedzki, stonkę ziemniaczaną i różne inne rzeczy i przeżyjemy też i Karola Nawrockiego. Ważne jest w tym wszystkim, żebyśmy nie stracili umiaru w takim polaryzowaniu, ale to już nawet nie politycznym, tylko powiedziałabym, no nawet głębiej sięgającym, bo dla mnie takim no wyjątkowo podłym wydarzeniem było to komentowanie zachowania córki Karola Nawrockiego podczas ogłoszenia wyników wyborczych. Ja rozumiem, że społeczeństwo jest spolaryzowane, ja rozumiem, kiedy dorośli ludzie ze sobą potrafią nawet ostro dyskutować na tematy polityczne, ale jak tutaj jakaś mała dziewczynka, nieświadoma jeszcze, tak, że bierze udział w jakiejś, też pewnie bez swojej woli, grze politycznej, no bawi się na tej scenie, no, zachowuje jak po prostu zdrowe, normalne dziecko, no to jak się czyta komentarze, to one są przerażające. I to jest znak, że tu nie ma lepszej, gorszej strony, że my po prostu w tym podziale, w tej polaryzacji, no po prostu doszliśmy za daleko. Zresztą ja to powiem też ze swojego punktu widzenia, bo no jak ktoś dłużej niż rok czy półtora roku wsłuchuje się w moje komentarze, no to wie, że ja byłam bardzo przeciwna PiS-owi, wie ile robiłam, żeby z tym PiS-em walczyć, mobilizować elektorat i to także na Podkarpaciu, żeby zagłosował przeciwko niemu, ale wystarczy, że czasami krytycznie wypowiem się o politykach obecnej koalicji, I nagle to wszystko zostaje zapomniane, co mówiłam wcześniej i no to zaczyna się jakiś totalny hejt, że nie wiem, komuś się dam przekupić, że no, nie wiadomo, co w zasadzie mną kieruje, no ale właśnie to też wskazuje na to, że coś bardzo złego się wydarzyło i ja myślę, że to jest coś, czym myśmy się powinni teraz zająć. Nie to, że Karol Nawrocki będzie prezydentem i o mój Boże, co my z tym zrobimy. Na szczęście prezydent ma ograniczone kompetencje i no, przeżyjemy i to. Gorzej będzie, jeśli PiS wróci do władzy i nad tym się trzeba bardzo mocno zastanowić, żeby do tego nie dopuścić. Ale to też nie my jako wyborcy, bo od nas się ciągle zbyt wiele wymaga, politycy od siebie powinni tego wymagać. Natomiast dla mnie przerażający jest właśnie ten rozpad polskiego społeczeństwa. I to jest rzeczywiście ogromnie przerażające i myślę, że to trzeba powstrzymać i to trzeba starać się posklejać, ale też powiem, że to jest możliwe, bo ja pamiętam pierwsze wybory, kiedy startował Aleksander Kwaśniewski, bo później ta druga jego kadencja była właśnie bezdyskusyjna, ale pierwsze wybory, no to część polskiego społeczeństwa uważała, że to jest koniec świata, komunista wraca do władzy i ja pamiętam, jak też wydawało się, że polskie społeczeństwo jest podzielone tak, że się nie da już nic zrobić, a tymczasem no, wystarczyło kilku mądrych polityków. No też trzeba powiedzieć, że sam Aleksander Kwaśniewski się do tego przyczynił, bo on się bardzo jednak starał te nastroje łagodzić.
Ja nie mówię, nie mam nadziei, że Karol Nawrocki się tak będzie zachowywał. Natomiast to nie jest tak, że coś się wydarzyło takiego, że my już jesteśmy straceni, że już Polska się rozpadła, koniec świata. Ogłaszają tutaj bardzo zresztą zacni profesorowie często i no, ludzie, których szanuję, artyści i tak dalej, ogłaszają jakąś wewnętrzną, a nawet nie wewnętrzną, tylko realną emigrację. No, też bardzo brzydkie słowa o mieszkańcach tych regionów Polski, którzy głosowali na Karola Nawrockiego, to niczemu nie służy. Absolutnie to niczemu nie służy. Wręcz przeciwnie, to jest woda na młyn prawicy. No. Pani profesor, 100% zgoda. Ja też dzisiaj śledziłam te doniesienia. Znaczy, ja nie widziałam tych złych wpisów, natomiast widzę, że prawa i lewa strona udowadnia sobie, która to hejtuje właśnie no, małe, zdrowe, fajne dziecko, tak, które się świetnie tam bawiło i super, że się odnalazła, bo to świadczyło o tym, że nie była spięta, tylko jednak się odnalazła, co dla mnie to jest miód na moje serce, bo to nie jest naturalne środowisko dla dziecka, więc tym bardziej się cieszę. I znaczy demokratyczna strona udowadnia, że są to wpisy troli pisowskich, pisowska strona udowadnia, że są to wpisy naszej strony demokratycznej. Tak czy inaczej jest to godne potępienia. Absolutnie dzieci nie powinny mieszać z takich rzeczy, dzieci nie są niczemu winne. Ja tylko przypomnę hejt na synu pani posłanki Felix i nie będę chciała o tym mówić, tylko tak chcę właśnie przypomnieć, tak, że to działa w dwie strony, moi drodzy, i tutaj nie ma wygranych, tak. Natomiast pani profesor, powiedziała pani o tych naszych bańkach, w których żyjemy. Ja was, drodzy słuchacze, odsyłam do audycji z panem sędzią Igorem Tuleją, kiedy właśnie mówiliśmy o tym, o czym pani profesor teraz mówi. Ta audycja jest tuż przed wyborami, bo okazuje się, że my nie rozumiemy, że jakby krytyka nie jest niczym złym. Mówienie o błędach nie jest niczym złym. Mówienie o swoich oczekiwaniach nie jest niczym złym. I nie wiem, czy pani ze mną się zgodzi, ale krytykowanie rządu Donalda Tuska, który popełnia błędy, jest czymś innym niż krytykowanie rządu, który na przykład zdemontował nam demokrację, który wydrenował nam spółki Skarbu Państwa, który wydrenował nam budżet, prawda? To są dwa różne jakby to są różne ciężkości. Inny ciężar, oczywiście, że to jest inny ciężar gatunkowy, tylko że rolą ekspertów, komentatorów, politologów i tak dalej jest jednak przykładanie tej samej miary, a ja bym powiedziała, że jako osoba, która jednak no, ma swoje własne też poglądy polityczne i głosuje na konkretne osoby i konkretne partie polityczne, to też mam i wyższe wymagania w stosunku do tych, no, za których w pewnym sensie biorę odpowiedzialność też jako wyborczyni. Więc to oczywiście możemy powiedzieć, że no to jest nieporównywalne, tu jest demontaż państwa, praworządności, pałowanie kobiet na ulicach i tak dalej. To jest absolutnie wszystko oczywiste, tylko że to nie może być traktowane jako pewien szantaż emocjonalny na zasadzie, dobra, to my nic nie będziemy robić, albo będziemy robić bardzo niewiele, no bo tak naprawdę i tak nam się nie uda tego procedować u prezydenta, ale wy musicie i tak na nas zagłosować, bo przecież wróci PiS do władzy. No, oczywiście tu jest bardzo wiele racji, że może wrócić, ale z drugiej strony... To nie może być jedyne kryterium, prawda, pani profesor? To nie może być jedyne kryterium. Ale oczywiście, że tak. Nie może być jedynym kryterium. I teraz, pani profesor, właśnie jest szukanie winnych. Oczywiście sprawy rozliczeń, mówiliśmy o tym, nawet u nas na audycji nasi goście mówili, że rząd popełnia dużo błędów. Sprawy rozliczeń, sprawy braku komunikacji, czyli rzecznik rządu cały czas się... Absolutnie. Nawet jak coś robią, to my o tym nie wiemy. Albo dowiadujemy się w sposób niewłaściwy, tak jak było z obniżeniem składki zdrowotnej, prawda? Jakby to, nie wiem, rekiny biznesu dostały obniżenie składki zdrowotnej, to trzeba było racjonalnie wytłumaczyć i pokazać na przykład na jednoosobowych
przedsiębiorcach, jednoosobowych firmach pod tytułem, nie wiem, kosmetyczka, tak? Czy pani sprzątająca, która sobie założyła swoją własną firmę i w ten sposób się utrzymuje. To można było dużo lepiej komunikować, ale rzeczywiście ta komunikacja rządu jest potężnym problemem. To się musi zmienić natychmiast. Niestety ja nie widzę na to na razie wielkiej szansy, ponieważ wczorajsze wystąpienie Donalda Tuska bardzo krytycznie oceniam. Muszę powiedzieć, że byłam bardzo rozczarowana. Ludzie są załamani, ludzie są rozczarowani, ludzie są sfrustrowani. Ja znam osoby, które płakały po ogłoszeniu wyników wyborów. Ja znam osoby, które normalnie mdlały z nerwów, i to z mojej rodziny własnej. Tak mocno przeżywały. No, ludzie bardzo do tego podchodzą też emocjonalnie i część rzeczywiście Polaków poczuła się wczoraj, no, jakby się obudziła w jakimś innym świecie, jakby straciła coś nieodwracalnie. I ci ludzie czekali na słowa pocieszenia, ci ludzie czekali na nadzieję, ci ludzie czekali na walnięcie pięścią w stół, ale przede wszystkim, moim zdaniem, ci ludzie czekali na słowo przepraszam. Przepraszam, zawiedliśmy was. To, co się wydarzyło, nie jest naszą winą, waszą winą. To, co się wydaliście z siebie wszystko, frekwencja była znakomita, to myśmy dostali od was żółtą kartkę, bierzemy sobie to do serca, przepraszamy was, ale nadzieja umiera ostatnia. No, ludzie czekali na tego rodzaju słowa. I teraz wychodzi premier Tusk i poświęca 3 minuty i mówi, zabieramy się do roboty, a ja pytam, a co wcześniej w takim razie robiliście? To było przemówienie, które mogło być na 3 dni, czy 4, czy maks tydzień po ogłoszeniu wyników, ale wyborów parlamentarnych, a nie prezydenckich. To nie był czas na mówienie, bierzemy się do roboty. To był czas na mówienie, przepraszam, wyciągam wnioski, robię głęboką rekonstrukcję rządu, powołuję rzecznika prasowego, obiecałem wam się spotykać co miesiąc, najrzadziej co miesiąc i opowiadać o tym, co robimy i teraz tu ten pan, mój asystent, nie wiem, czy asystentka będzie mnie pilnował, żebym zawsze na to miał czas. Na to czekali ludzie i nie dostali tego. No, pani profesor, ja powiem naiwnie, że ja czekałam na to, że podważymy wybory, tak jak w Rumunii mamy dowody, tak, że był wpływ Kremla, jakby nie ja się poczułam osierocona wczoraj. Jedyne słowa, które do mnie dotarły, to były słowa pana prezydenta Warszawy, Rafała Trzaskowskiego, który bardzo długim tweetie przeprosił i one mnie rzeczywiście wzruszyły, one do mnie dotarły. Zresztą ja nie obwiniam za klęskę samego pana. Ja uważam, że absolutnie sztab jest tutaj przede wszystkim winien. Ja uważam, że Sławomir Nitras powinien na zawsze zniknąć z polityki i tam jeszcze bym parę osób dopisała. Mieć kandydata, mieć polityka, który jest politykiem kompletnym, politykiem gotowym na tą funkcję i tak zmarnować ten potencjał, to wydawało się, że nie da się popełnić drugi raz tego samego błędu, jak było przy Komorowskim. Ale jak ja zobaczyłam, że Bronisław Komorowski jest już zapraszany do studiów telewizyjnych, żeby doradzać, jak robić kampanię wyborczą, to już byłam przerażona. Ale jak zobaczyłam, jak się w kampanię wyborczą jeszcze włączył Donald Tusk, dosyć, że w tym ostatnim momencie to jeszcze w zupełnie nieprzemyślany sposób, podważając de facto pewną narrację zbudowaną przez ustalenia dziennikarzy Onetu, bo oni mają poważnych świadków, a on się powołał na faceta, który jest mitomanem po prostu, Murańskiego, no to było potworne i to wszystko razem wzięte zostało ukoronowane jeszcze tym straszliwym, ale to straszliwym posunięciem głupim, cynicznym, takim, bez takiej wrażliwości społecznej, takim zachowaniem obraźliwym, pełnym pogardy, bym powiedziała, i to takiej pogardy, której sobie, bo mówię o Kindze Gajewskiej oczywiście, ona nawet sama nie uświadamia.
Ona pokazała, że ona nie ma tego słuchu społecznego, ona nie ma tego wyczucia społecznego. Jak można było wpaść na pomysł, żeby pojechać z workiem ziemniaków do DPS-u, jeszcze się sfotografować z tym starszym człowiekiem. I to było coś takiego, czego już lewicowi wyborcy nie mogli znieść. Absolutnie. Pani profesor, bo jest szukanie winy i ja widzę, że Koalicja Obywatelska szuka winy w każdym. W panu Zandbergu, w pani Biejat. Ale nie u siebie, ale nie u siebie. Ale nie u siebie. I my zastanawialiśmy się, ile procent osób odeszło właśnie po tej aferze z kartoflami, tak? I ja później sobie sprawdziłam, tam pojechało dużo więcej rzeczy, ale nawet jeżeli już robisz taką akcję, to dopilnuj, żeby to było dobrze zrobione, bo przecież nie sądzę, żeby to było zrobione z serca. To było, pani profesor Marta, to było zrobione cynicznie, bo jest mnóstwo DPS-ów pod Warszawą, czy dookoła Warszawy, gdzie można było pomóc i zawieźć, prawda? Nie trzeba było jechać do Gdańska i zawozić tych kartofli i tam jeszcze innych rzeczy, ale te kartofle przejdą do historii. I teraz, pani profesor, mam przed sobą wypowiedź pana doktora Roberta Sobiecha, który powiedział, że na Nawrockiego zagłosowało ponad 260 000 wyborców Biejat i Zandberga. Gdyby ten elektorat lewicowy był bardziej lojalny, to Nawrocki nie wygrałby wyborów. Dla mnie to jest bardzo niesprawiedliwa ocena. To znaczy bo to jest trochę tak, nam się mówi, pani profesor, jako obywatelom, to są wybory o wszystko, róbcie wszystko, ale ja nie widzę, żeby politycy Koalicji Obywatelskiej, czyli tego głównego kandydata, robili wszystko. W związku z tym teraz są winni wyborcy lewicowi? No, ktoś musi być winny, tylko że szkoda, że to jest znowu bicie w innych, a nie we własne piersi. Wyborcy, oczywiście można mieć bardzo wiele żalu do tego, co się wydarzyło w samej kampanii wyborczej, to znaczy, że podczas na przykład pierwszej debaty wszyscy uderzali w Trzaskowskiego i tak dalej. Oczywiście tu można mieć swoje uwagi, ale czym innym są uwagi do polityków, a czym innym są uwagi do wyborców. Żaden wyborca o lewicowej wrażliwości nie mógł przejść obojętnie wobec pewnych rzeczy, które się wydarzyły i to wydarzyły się też w ostatnich dniach kampanii. I myślę, że bardzo wielu ludzi przede wszystkim zostało zdemobilizowanych, bo ci wyborcy lewicy, którzy zagłosowali na Nawrockiego, to jednak jest tak czy inaczej, to jest i tak garstka w porównaniu z tymi, którzy po prostu poczuli się zdemobilizowani, którzy poczuli nie pójdę, po prostu nie pójdę, bo nie ma takiego kandydata, który byłby wart mojego głosu i za którego chciałabym wziąć odpowiedzialność, więc najgorszą strategią jest obwinianie teraz wyborców, jakichkolwiek, tak, wyborców z Podkarpacia, Podlasia i tak dalej, bo Ciemnogród, a popatrzcie na wykształcenie, a popatrzcie na biedota i tak dalej. Bardzo przepraszam, to nie jest żadne rozwiązanie, to trzeba się w takim razie poważnie zastanowić, to co trzeba zrobić na tym Podkarpaciu, na tym Podlasiu, żeby zmienić sposób myślenia tych wyborców, żeby oni dostrzegli, albo nawet nie dostrzegli, żeby oni zostali dostrzeżeni. Bo ja myślę, że to jest przede wszystkim potężny problem, że wyborcy, bardzo wielu wyborców po prostu nie czuje się dostrzeganych poza sezonem kampanii wyborczych. Właśnie, pani profesor, ja mam przed sobą gazetę wyborczą rzeszowską, wydanie rzeszowskie, gdzie pani europosłanka Platformy Obywatelskiej Elżbieta Łukacijewska, która walczy na Podkarpaciu, jasno wskazuje błędy Koalicji Obywatelskiej, nikogo innego, żadnego z koalicjantów. Ale mówi Nie, proszę, bo jak pani ma tam wypisane, to ja chętnie... Wypisane, w sensie mam jeden cytat, ona powiedziała, że nie w Końskich, a na Podkarpaciu wygrywa się wybory. Tu Karol Nawrocki zdobył 780 000 głosów, to dwukrotnie więcej niż różnica między nimi tak w drugiej turze, która pozwoliła Nawrockiemu zostać prezydentem. O błędach popełnionych przez Koalicję Obywatelską, właśnie o tych błędach bardzo otwarcie pani europosłanka mówi, która zresztą na Podkarpaciu działa bardzo aktywnie. Ale pani redaktor, ale pani mnie nie musi do tego przekonywać, bo to jest moja przyjaciółka, osobista, a poznałyśmy się w taki sposób lata temu, że pani Elżbieta Łukacijewska
ona jest aktywna przez cały czas i ona non-stop robi różnego rodzaju akcje prokobiece. I to nie ma dla niej znaczenia, że taka kobieta czy inna kobieta, czy wyznaje takie poglądy, czy nie. Na Podkarpaciu zresztą by się tak nie dało. I ona mnie poprosiła, żebym w ramach tych jej imprez z kobietami pojeździła z nią po Podkarpaciu, spotykając się z kobietami, namawiając się do profilaktyki raka i tak dalej, i tak dalej. W ten sposób żeśmy się lata temu poznały, i przez ten czas zaprzyjaźniły i dzisiaj mogę z czystym sumieniem powiedzieć, że to jest moja naprawdę bliska przyjaciółka, więc ja absolutnie proszę patrzeć na mapę. Ela była wcześniej w Cisnej wójtem, panią wójt, i tam dalej tam mieszka, ona tydzień w tydzień wraca na Podkarpacie i jedzie do tej swojej Cisnej z Rzeszowa, to jest jeszcze 2,5, a czasami 3 godziny. I ona z tymi ludźmi jest na co dzień, ona zna ich problemy i jak się popatrzy na mapę Podkarpacia, to jest jedyne miejsce, w którym wygrywają zawsze kandydaci liberalni. To jest ta wioska Galów w zalewie Rzymian, prawda? I to jest dowód na to. Ja zawsze Elkę podaję za przykład. To jest dowód na to, że można. To nie jest wina Podkarpacia, to nie jest wina tych ludzi. W tej walce tam, pani profesor, nawet w kampanii wyborczej jest osamotniona w tej walce. Bo Ale to były i takie pomysły, żeby jej nawet nie wystawiać. Ale to naprawdę to jest kobieta, która przeszła wszystkie poszczególne etapy, startowała od chyba sołtyski i tak po kolei szła, więc ciężko pracująca osoba, cały czas będąca ze swoimi wyborcami. I ja generalnie polityków raczej oceniam niż trzymam się ich blisko, wręcz bym powiedziała przeciwnie. Natomiast to jest chyba jedyna polityczka, do której mogę powiedzieć, jestem dumna, że jestem jej przyjaciółką. Pani profesor, mam 2 pytania, zobaczymy, czy nam się uda w czasie zmieścić, bo jedno pytanie mi jakby nasunęło się w czasie pani wypowiedzi, bo PiS albo ma narzędzia, albo świetnie wyczuwa nastroje społeczne. Co się dzieje, gdzie się podział ten Donald Tusk? Rzeczywiście to jego wystąpienie w poniedziałek o 20:00, tam była bezsilność, bezradność i teraz pytanie jest, czy to wynika z jakiegoś, nie wiem, strachu, że jak jest nerwowo, to po prostu robimy błędy bo nie ma tego. Ja nie wiem nawet jak to nazwać, ale nie ma w Donaldzie Tusku, chyba że rzeczywiście coś takiego złego się dzieje, że on już tego nie dźwiga, ale nie ma w Donaldu Tusku tego, co nas porwało nawet w czasie obu marszy 4 czerwca i 1 października. Ja sądzę, że po pierwsze Donald Tusk jest bardzo osamotniony, ale od razu też powiem, że w dużej mierze ze swojej własnej winy. To znaczy on przez lata z różnych względów wycinał wszystkich, którzy mogliby stanowić ewentualną konkurencję dla niego w strukturach partii. I to się chyba zaczyna mścić, to znaczy, że on nie ma za plecami ludzi, którym mógłby ufać, na których 100% może liczyć i zaczyna być w tym wszystkim jakoś tam chyba też zmęczony, ma do tego prawo. To było widać u Jarosława Kaczyńskiego po przegranych wyborach parlamentarnych, nie wiem czy pani pamięta, wydawało się, że on już przejdzie na emeryturę. Później jakoś zaczął odzyskiwać tą energię i ja mam wrażenie, że teraz trochę tak wyglądał właśnie Donald Tusk, jak ten Kaczyński po przegranych parlamentarnych, taki zmęczony, który jeszcze próbował z siebie wykrzesać trochę energii, ale tej energii mu starczyło tylko na 3 minuty. Ja jestem głęboko przekonana, że najlepszą rzeczą, którą Donald Tusk mógłby teraz zrobić, to szybko znaleźć w swoim środowisku, w swoim otoczeniu młodą krew, świeżą krew. Bardzo tego polska polityka potrzebuje. Bardzo tych wielu młodych ludzi, którzy głosowało na Mentzena,
To są ludzie, którzy po prostu są zmęczeni właśnie tym duopolem, tymi starszymi panami, bo to głównie panowie są. I myślę, że takie świeże twarze w naszej polityce, one się już dawno nie pojawiły. Jak ja w którymś tam kiedyś w programie usłyszałam, że ktoś powiedział, że no taki młody polityk i Bartosz Arłukowicz został wymieniony i tak pomyślałam sobie, no to jak my mówimy w takich kategoriach o młodych politykach, no to rzeczywiście to jest z nami kiepsko. Ale pani profesor, mówi się o tym, że Radosław Sikorski powinien swoją własną partię założyć i się oddzielić od Donalda Tuska i właśnie od tego duopolu się trochę, od tego popisu właściwie się trochę odciąć. Pani Joanna Senyszyn, która była naszym gościem we wtorkowej audycji, mówiła też o swojej nowej inicjatywie partii, stowarzyszeniu. I we wtorek już jakby dała ogłoszenie, prosi ludzi, żeby się zgłaszali, ale pytanie jest właśnie, czy to są świeże osoby? No nie są, oczywiście, że one się mogą pojawiać w nowych funkcjach nagle, tak? Ale to dalej nie są świeże osoby. Przy czym oczywiście wokół Sikorskiego na pewno dałoby się zbudować jakąś taką solidną ekipę ludzi, bo on rzeczywiście jest w nim też coś takiego, co ludzi ujmuje, trzeba powiedzieć. Dużo bardziej zresztą niż w Rafale Trzaskowskim, bo jak ktoś miał okazję poznać jednego i drugiego i poobserwować, no to faktycznie Rafał Trzaskowski nie w każdej sytuacji potrafi się odnaleźć. Sikorski to jest ten typ, który już z niejednego pieca chleb jadł i tak dalej, wszędzie był, wszystko wiedział, z każdym rozmawiał i z każdym potrafi rozmawiać, więc jest to jakiś tam potencjał, ale to nadal nie jest świeża krew, to nie jest to, o czym mówię. A więcej dochodzą mnie sygnały z tych różnych młodzieżówek Koalicji Obywatelskiej, że tam jest ogromne niezadowolenie, ponieważ oni w tej kampanii byli wykorzystywani do ciężkiej pracy i to się działo właściwie w taki sposób, że oni oni bardziej stanowili tło, niż ktoś na poważnie brał pod uwagę ich postulaty i pomysły. I to są bardzo złe sygnały. Ja muszę powiedzieć, że wczoraj parę wywiadów, jeszcze też w nocy udzielałam z niedzieli na poniedziałek. W każdym razie po tym wszystkim ja dostałam całe mnóstwo wiadomości od ludzi znajomych, mniej znajomych i całkiem nieznajomych, podpisujących się z imienia i nazwiska, którzy pracowali w taki czy inny sposób na rzecz i tej kampanii wyborczej, i w poprzedniej kampanii wyborczej, i oni wszyscy czują się bardzo, bardzo rozczarowani. My też się czujemy rozczarowani. Pani profesor, ostatnie pytanie o koalicjanta, czyli o PSL. Pan Kosiniak-Kamysz w poniedziałek po pierwszej turze wyborów stanął ramię w ramię z Rafałem Trzaskowskim, dał poparcie, nie pomogło, choć wydawałoby się, że struktury PSL-owskie, tak, i elektorat PSL-owski się nie zmieniał, jednak się zmienił. I pytanie jest właśnie, pani profesor, o rolę PSL-u teraz. Kto jest tak naprawdę ich elektoratem? Czy to może być elektorat liberalny oraz czy ten elektorat nie jest zjadany przez PiS? Otóż właśnie to jest bardzo dobre pytanie, dlatego że ewidentnie ten tradycyjny elektorat PSL-u się zmienił. Bardzo wielu ludzi, którzy byli trzonem tego elektoratu, tak zwanego elektoratu wiejskiego, przeszło już dawno na stronę PiS-u. Pojawili się z kolei nowi wyborcy, to często są przedsiębiorcy, ale małe i średnie firmy, rodzinne firmy i tak dalej. Więc to są osoby o poglądach liberalnych gospodarczo, ale bardziej konserwatywnych światopoglądowo. PSL w tym kontekście zaczyna stanowić jakieś tam centrum, ale tam też jest z kolei ogromne napięcie wewnątrzpartyjne, dlatego że są politycy w PSL-u, tacy jak Kosiniak-Kamysz, którzy powiedzmy, że stanowią to bardziej takie liberalne skrzydło, ale są też takie osoby jak Sawicki, poseł chociażby, które są zdecydowanie bardziej konserwatywne. I teraz trudno powiedzieć, i jestem przekonana, że część polityków PSL-u prowadzi
rozmowy zakulisowe z PiS-em, no bo no, niestety PSL jest taką partią obrotową i tam rzeczywiście mogą się różne rzeczy wydarzyć. Ja oczywiście nie sądzę, żeby możliwy był rząd techniczny i to, co powiedział wczoraj Jarosław Kaczyński, miało raczej, no właśnie, zasiać taką niepewność, miało zasiać niezgodę. Mają się teraz wszyscy koalicjanci rozglądać po sobie, patrzeć, kto zdradzi, no bo do tego trzeba by było tak naprawdę doprowadzić. Ja nie sądzę, żeby to nastąpiło, absolutnie. Natomiast no to jest właśnie ten spryt Jarosława Kaczyńskiego, prawda, że zasiąść niezgodę i patrzeć, co wyrośnie, albo zobaczyć, kto ewentualnie odbierze sygnał i przyjdzie sam. Także no, następne miesiące, generalnie no mogę powiedzieć, myślę, że w tym tygodniu jeszcze komentujemy wyniki wyborów prezydenckich, a od przyszłego tygodnia zaczniemy kampanię wyborczą, no, to kampanię parlamentarną. 2 lata przed, jak się okazuje. No, ale to już widać. To już widać, no. A pani profesor... To jest takie napięcie, które świadczy o tym, że w uzupełnieniu Donald Tusk otrzyma wotum zaufania? tak, myślę, że bez problemu otrzyma, mimo tych pogróżek ze strony Polski 2050 i tak dalej. Oni też dokładnie wiedzą, co mogą stracić, do jakiego chaosu doprowadziłby państwo. Tego żaden wyborca nie wytrzyma. Wyborcy są wszyscy zmęczeni. Ja jestem przekonana, że nawet wyborcy prawicowi już mają dość. Poza tym tak zwanym żelaznym elektoratem jednej i drugiej partii, który jest po prostu absolutnie skoncentrowany tylko i wyłącznie na tych swoich przekazach informacyjnych i w ogóle nie ma krytycznego spojrzenia i tak dalej, to większość Polaków po prostu, niezależnie od poglądów politycznych, jest już zmęczona i chciałaby odpocząć i w tym momencie jakby nam ktoś zafundował nowe wybory za kilka miesięcy, no Polacy, ja nawet nie chcę myśleć, jaka byłaby reakcja Polaków. Pani profesor, ja bardzo dziękuję. Moi drodzy rebelianci, dzisiaj moim gościem była politolożka, doktor habilitowany nauk społecznych i profesor nadzwyczajny Uniwersytetu Rzeszowskiego. Ja to powinnam była powiedzieć na początku, ale oczywiście się zagapiłam. Ja jestem po prostu dziewczyną z Podkarpacia. No, z tą dziewczyną to może jest kobietą z Podkarpacia. I bardzo się cieszę, że mam okazję, no właśnie, z Podkarpacia właśnie, z trochę innej perspektywy oceniać polską politykę. To jest bardzo cenne, moi drodzy. Moim gościem była pani profesor Anna Siewierska. Pani profesor, ja bardzo dziękuję i do zobaczenia oczywiście. Do zobaczenia. Igor Tuleja, zachęcam do oglądania, subskrybowania i wspierania Radia Rebeliant. Niezależne media to podstawa.